أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ТӀабаранияс бицараб хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «استعينوا على قضاء حوائجكم بالكتمان، فإن كل ذي نعمة محسود». Нужеца нужерго цо гьабулеб ишалъе кумек гьабе нужеца нужеего гьеб гьабизе бугеб иш бахчиялдалъун. ХӀакълъунго, кинабгӀаги нигӀматалъул бетӀергьан гьев жиндехун хӀусуд бугев вукӀуна. Аварагас нилъеда малъулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нужеца нужер гьабулеб иш цин рагӀалде щвезегӀан, цин къватӀибе гӀакӀа ахӀичӀого, къватӀибе бицинчӀого, балъго тейила, бахчейила гьеб. Щайгурелъул, гьеб дуца гьабулеб дур ишалдехун хӀусуд гьабулев чи камуларила. ХӀалхуллъиялъ, цинги зависталъ, гьеб гьабулеб дур ишалъе квалквал гьабизе рес букӀунила, гьелъ гьеб бахчейин малъулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Хасго кӀвар цӀикӀкӀарал ишал, цинги дуниялалъул ризкъи тӀалаб гьабиялъул цо гьабулеб даран-базаралъул батананиги, ригьнал иш батананиги, гьеб жо гьабун рагӀалде щвезегӀан, иш тӀубазегӀан бахче абун малъулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Доб Къуръаналда бицун буго Юсуф аварагасул, гӀалайгьиссалам, къисаялда: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت أحد عشر كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين. Юсуфица абулеб буго Якъубида, инсуда, гӀалайгьимассалам: «Я, дир эмен, дида макьилъ бихьанила 11 цӀваги, бакъги моцӀги. Гьел киназго дие макьилъ сужда гьабулеб букӀанила дие», – абун. Гъолъул тафсиралъул цо-цо агьлуялъ магӀна гьабулеб буго, 11 цӀва Юсуфил вацал ругила гъол. Бакъ эбел йигила Юсуфилха, цинги моцӀ эмен вугила. Гьал киназго асие сужда гьабиялъул магӀнаги гьасул иш, Юсуфил иш тӀадегӀанлъизе букӀин, гьав авараг вахъине вукӀин, гьеб букӀанила гьелъул магӀнаха. Гьанже гьедин бицараб мехалъ, Якъубица, Якъуб авараг вукӀиндалха, Якъубица абулеб буго васасда Юсуфида, гӀалайгьимассалам: «يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك». Я, дир вас, дуца дуда бихьараб макьу вацазда бицунге. «فيكيدوا لك كيدا». Гьез дуе хӀилла гьабизе буго, хӀилла гьабизе рес буго дуе, дудехун бугеб хӀусудалъ. Щайгурелъул, гьеб дуца гьеб макьу бицанани, эзда бичӀчӀизе рес буго, эзда лъазе буго гьелъул магӀна. Гьебги захӀмалъун, гьебги бокьичӀого хӀусудалъ, гьесинги дудехун дуе квалквал гьабизе рес буго, гьеб жо бахчейин малъулеб буго Юсуфида, гӀалайгьиссалам, инсуца, Якъубица. Гьанже нилъеда лъалаха гъозул ккараб къисмат, къиса Юсуф аварагасул, гӀалайгьиссалам, гъов вацалаз гъуялъувеги рехана, гъодинги хвечӀеб мехалъ хадусинги гъов лагъ хӀисабалда вичана доре Мисралъул чагӀазе, доре унел сапаралда рукӀарал чагӀазе, хадув гъов квана Мисралде, гъосул къиса, гьанже гъос жиндирхъего вацал тӀаде ахӀулел руго. Жиндир 11-го вац тӀаде ахӀулев вуго жиндихъе. ТӀадеги ахӀун унеб мехалъги инсуца малъулеб буго жиндир васалазда, лъималазда. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقال يا بني لا تدخلوا من باب واحد وادخلوا من أبواب متفرقة. Я, дир васал, нуж доб Мисралде жанире лъугьунелъул, цохӀо нуцӀихъа жанире лъугьунге нуж. БатӀи-батӀи нуцӀихъа жанире а. Щай гъолъи гӀилла тӀоцебесеб иргаялда бер ккечӀого букӀине. КӀудияб къаркъалалъул 11 вац, цинги цадахъ рахун киналго цо инсул лъимал унеб мехалъ, гьанже гъоздехун тӀоцебесеб иргаялда бер ккечӀого букӀине, кӀиабилеб гъоздехун хӀусуд ккечӀого букӀине. Инсуца малъулеб гъозда нуж рикь-рикьун а, цо нуцӀихъа унгейила абун. Хадуги абулеб буго: «Ва ма угъни гӀанкум миналлагьи мин шайъ». Дида Аллагьас нужее хъвараб хӀукму-къадаралда щибниги гьабизе кӀоларо, нахъчӀвазеги кӀоларо. Кинниги дица нужеда малъулеб жо нуж цӀодорлъизе. Нуж, нужеда гурхӀун малъулеб жо буго, нужеда бер ккечӀого букӀин, нужеда хӀусуд ккечӀого букӀинила абун. Гьелъ гьал Къуръаналъул аятазги, гьаб аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи вассалам хӀадисазги хан нилъеда малъулеб буго цо жо, хасго кӀвар цӀикӀкӀараб иш гьабизе ракӀалде ккараб мехалъ бахчейила гъоб. Бахчизеги бахчун кумек гьабе дуцаго дуего гъоб иш рагӀалде щвезабизе. Гьанже гьеб цо рахъ. Цоги рахъ буго Къуръаналда: «АгӀузу биллагьи минаш шайтӀанир ражим. Ва амма би нигӀмати раббика фахӀаддис». Дуца дила дур БетӀергьанас дуе кьурал нигӀматазул бицейила абун. Ай, доб цебехун аварагас бицараб хӀадисаздаги, доб Къуръаналъул аятазулъуги гӀакс гӀадин кколеб буго гьаб, доба абулеб буго бахче, гьаниб абулеб буго бицейила абун. Гьединго хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, жиб бицараб имам АхӀмадисаги ТӀабараниясги: «АттахӀаддусу би нигӀматиллагьи шукрун ва таркугьа куфрун». Аллагьасул нигӀматазул бицин, гьеб жо шукру гьаби кколила Аллагьасе. БицинчӀого тей, гьеб жо кколила Аллагьасул нигӀматал лъангутӀи, Аллагьасул нигӀматазде шукру тей кколила гьеб. Гьаниги малъулеб буго бицейила абун. Гьединго Къуръаналъул бугелъул аят, аварагасдахун хитӀаб гьабун абулеб буго ТӀадегӀанав Аллагьас: «АгӀузу биллагьи минаш шайтӀанир ражим, ва шавиргьум фил амри». Дуца, МухӀаммад, цо гьабулеб иш гьел асхӀабзабазда дандбайила абун. Дандбайги гьебги бицин кколелъул, гьанибги цинги доб цебехун бицаралъул гӀаксалда гӀадин кколеб буго аб. Гьединго хӀадис буго аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам: «Ла надима ман исташара». Жинца мушавара гьабурав, данд барав чи гьев киданиги пашманлъуларила. Гьанибги кколеб буго нахъоги цоги нухалъ мушавара гьаби, данд бай, гьебги бицин кколелъул гьаниги бицейилан абулеб буго. Гьанже кинабго жо данде кин гьабулеб? Дов церехунисел тӀоцеринлъица бицарал аятазда, хӀадисазда бахче бицунгейила абулеб, гьаниб бицейилан абулеб. Гьанже гьаб кин гъе данде гьабун, гӀалимзабаз кьолеб буго баян. ТӀоцебесеб иргаялда гьабулеб жо гьабизегӀан бахчейила, гьабун хадуб жо тӀубараб мехалъ, дур иш рагӀалде щвараб мехалъ, гьанже бицейила. Иш рагӀалде щун бугелъул гьанже бициналъул къварилъи гьечӀо. Дур иш рагӀалдеги щван, дур гъобги тӀубана, гьеб мехалъ Аллагьас жиндие гьадинаб цинги ишалъулъ тавфикъ кьуна, квер бакъана, дие Аллагьас гьадинаб нигӀмат кьуна абун гьанже бицейила гъоб иш тӀубан хадусала. Гьеб цо магӀна гьабулеб буго гьелъул, бицейилан абуралъулха. КӀиабилеб магӀна гӀалимзабаз гьабулеб буго, дуца доб бицунеб жо бициналъул цинги къварилъи гьечӀила дур божарал диналъул вацазда. Бицараб мехалъ дудехун хӀусудги букӀунарел, хӀусудалъуве квалквалги гьабуларел гьединал чагӀазда бицуге абураб магӀна гурила гъолъул. Дур божиги гьечӀел, бицараб мехалъ дудехун бугеб хӀусудалъ квалквал гьабизе рес бугел гӀадинал чагӀаздасан хӀалкӀун дуца гьабизе бугеб жо бахчейилан гьеб бугила гьелъул магӀна. ГӀали асхӀабас ХӀасаница абулеб буго, радияллагьу гӀангьума: «Иза асабта хайран ав гӀамилта хайран». Мун дуе цо лъикӀаб иш щвараб мехалъ, дуе цо нигӀмат щвараб мехалъ, яги дуца цо лъикӀаб гӀамал гьабураб мехалъ, «фахӀаддис бигьи ас-сикъата мин ихваник». Дуца дила гьеб дур божарал диналъул вацазда бицейила гьеб, малъулеб буго гьес. БичӀчӀана нилъеда кӀиялъулго магӀна, бахчиялъулги, бициналъулги, гьаб цояб цоялъул магӀна хвезабизе жо кколаро аб. Гьелъ жакъа гьаб дида цо-цо мехалъ ккола, нилъер цо-цо диналъул вацазда, диналъул вацалаз балъго толеб жого букӀундал абунха. Гьал телефон раккараб мехалъ, чиясул гӀумру рокъоб бугеб букӀа, къватӀиб бугеб букӀа, цинги диналъул букӀа, дуниялалъул букӀа, уже кинабго цо-цо чагӀазул вообщего телефонал жаниб буго. Статусазда лъола ватсапалда, инстаграм, фейсбукалда цинги историяби лъола. Балъго жого толаро чияс. Хадур рукӀуна зигардилел, цинги дур иш данде билълъунеб гьечӀо, жуде цинги икъбал гьечӀо гьабулеб ишалъул сабабал хвай гьаб доб букӀуна. Нилъеда аварагас малъун буго кин гьабилебха, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьелъ Аллагьас кумек гьабеги, тавфикъ кьеги аварагасул насихӀатал, аварагасул малъа-хъваял тӀуразе. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу.